Etagwa Isaka Munene, rwimbo rwije kiene ja nkwaga ya cietu ja Meru. Ken, tupeleke polepole bana, woni uzee. Pole, sisi ni Yeah, hodi, sisi si ma Gen Z bana, sisi ni ma millennials. Pole pole, Ken, sisi bana. Ndio mama wa hii kampuni na wababa, alafu, ai, murume Ken. Good morning, karibu sana. Rwa Gen Z. Eh? Karibu sana mutegeri wa Weru TV, turi live kuma Kameme ka Weru FM 96.4. Na mbere twithira tukiambaniria na Mwenda Ithili, twina mantu kathumba ja kwariria ndiunga ya rais ni ntuku ya ruju. Kwina mantu jegie supplementary budget. A lot is happening ndene ya county ya Meru as usual. Hakuna wakati Meru ni kidogo ina, hakuna break. Glucose unalamba ukiwa kwa line. Wathikiria nkwira ka ching ching na Coke ni ati, ukeja kwithirwa ukigura soda eku ya Coke, Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney kana Krest ya 200 ml, 300 ml kana 500 ml, au rungu rwa ndure kana bottle top, nio kwina crown. Kiri crown iu kwina code irungu au, code iu mitume kiri 40111, aria ningi utonye kiri draw, nontu o kiumia, o kiumia kwina Mukenya ukumbuka na million, na nkuruki kwina iewa bia cash prizes cio ntuku ntuku bia 160 million. Kwou muthikiria, kachingching na Coke, Coke bekwira atiri, ikumi, tutikurega. Lakini nandi, hata we ukikunywa soda ukuwe millionaire, si hiyo inaweza kuwa mzuri? Si ndio? Kabisa, muthikiria. So, ikundire ka soda somewhere. Kuko na reason. Kwina itumi ya kunywa soda thaa ii. Reason ni 1 million. O mwisho kiumia, ni kutumirwa mushindi wa milioni 1. So, tuma code wo ukanywa soda ya chubere glass. Yeah. Ukikunywa hiyo soda, tuma hiyo code kiri 40111, right? Unajua Ruto alisema asante kwa ile nini ya Korino. Alisema sasa sisi tunajua mwathani agoshwo, agoshwo ringi, muri ega. Sasa nyinyi mmeleta gakunia na komerera. Hiyo sisi hatuwezi jua. Komerera tunajua. Komerera jari jikira ithu tu. Na gakunia gangi nako karea. Ni thaa 2 kirukite ndagika 16, muthikiria. Very good morning, karibu sana kiri mubango ya Chanchamuka. Now, ruki rwa narua turi na minority leader ndene ya mbunge ya county ya Meru, Mheshimiwa Mwenda Ithili, ni MCA wa ward ya Kithi. Na county ya Meru tayari barua assembly ni baninkeri supplementary budget. Rua ri turi tariki 11. 11 June. Tariki 11 iji mwanka tariki 31, supplementary budget iji nirio ibati kwithirwa yitumirwa, kana budget ibagunenkerwa nirio ibati kwithirwa yitumira, kana Kuabsorb kila kitu. Yitumirwa. Well, within this time, kinya ni babati kwithirwa baikulukia budget ya 2023, 2024. Well, supplementary budget ni mathabu, ni mbecha cia kuanania, you know, cia kualign budget. Unajua ukitoa weekends ni siku ngapi? 13. Ai, wa lazima they will, kuna kitu inaitwa Mheshimiwa, na ntuku 13. Mande kwina rumors cia Idul Adha. Kuna rumors ya public holiday. Ni ukweli? Ni kweli? Sawa, Abdallah. Najua Mande utakuwa Abdallah, lakini ni sawa. Ai, buru. Mande bado utakuwa Abdallah. So, Mheshimiwa, I understand ni bonenkeri tayari supplementary budget. So, zinaendanisha na budget ya 2024, 25, kana? Thank you, Martin na Karemi. Mbere burwa nkethie Mumiru na arari wenthe. Na mburi bwa nontu bompa kanya ka tuke TV-ini, kana redione. Na executive bo babwirite kureta supplementary budget. Yeah. Nontu ibo bautumira. Ya baria tutiumba bera batubithirie yetu turi assembly. Yeah. So, ibo bautumira era na supplementary budget ni ya kualign vote iria ithiri kana na aria mbecha ciabangiri gutumika. Maybe kwina vote very critical, yontu maybe inya ya vote ya ndawa, kana vote iria ikwonekana mwaka, mbecha ikuthira mwaka yuthira kiwango kiria kiikiri, right? Ii, kiwango kiria ikiri untu fulani. Mwaka yukuthira mbecha iria, I mean, mwaka yutathira na mbecha ikuthira, kana kwi cio itatumika. So, ikubangania budget ya align and balance bubwaya kenda mbecha ciumba utumirika cionthe. Nontu mbecha itimia utumirwa ara ciabangiri, citumirwa angi. Lazima itumike buria ciabangi, unless ciachenjwa na supplementary budget. Yeah. So, ibo ntu executive babwirite umireta, na itwithirite tukiuga, na ta twithirite tukiuga Martin, ka twithirite tukimea repercussions. Yeah. Tukoiba turetere Lakini nabo endi, anga imbi, anga i wasiwasi. Na itwauire batu assembly twirende kuritira Amiru ngui buria ibwirite. Na tukauga ituretera supplementary budget, lakini executive bethirite bakiria kureta. So far, baretere Alamisi. Alamisi, of course, tutari assembly. Na nehere na ya receive. Lakini ruare iria ika laid on the table. Kenda indi twambiriria process ya laid on the table ikomitwe ki committee ya budget. Ikomitwe ki committee ya budget, committee ya budget imiairie, kenda icokie report in the house. So, So, ibati kuikia itara anatia, approximately? Is it max? Nontu we are in critical times, noka tukageria bukumbikana. But tukiagua ikuthiatirira u yonthe. After ya laid on the table ruari, nibwirite uigwe committee ya budget, committee ya budget yakara nthi. Most probably acoke report on next week. And then next week now, mbunge ikairia. Next week tugethwa twi tariki 18, Tuesday ya ruari. Yeah. Indi uti ungitumia wita Martin. That's the shortest route ever. Nontu ri, menya itimia ku discuss committee itirete miairie. Itimia ku discuss on the floor. Committee itimiairitie. Na ntuku cia assembly Tuesday na Wednesday. So no next week, but one irio mantu yomba kwarirwa. Irio, I mean next week, tariki 18, irio committee ya budget irio ikareta earliest report. Yomba ku table report kiri assembly. So, ya table report, na bukaugia itare anatia kumikulukia? Tukageria the way possible, twone whether no tumiconsider kiumia kiu twaita. If possible. So probably by Wednesday, supplementary budget igethirwa iri kulukwa. I'm not sure. Wednesday ya next week. Next week. I'm not sure. What of the real budget na the bukumibangira? Nayo kwina supplementary, kwina next year's budget. Mbere twita au, mheshimiwa, because that is the whole thing. You know, of course, I understand babati kwithwa bwina committee ya kwaraniria kiri executive na assembly, Mediation, but mbere tukinya au, mheshimiwa. You know, kintu kimwe maybe kia itumi kia supplementary budget itakinyitwe bunge mwanka uu, nontu bwa antu ya babu buria bwambiritie tayari kumi criticize. Supplementary? Yes. Uti criticism like ya supplementary. Kuyo igua? Yeah. Njonere post eku somewhere. Kwi mantu raririe oro. Ukiuga atiri, kiri supplementary budget iji gavana last week iranenkanire, nethiritwe akinenkanira mbecha cikubwanana na kungi. For example, accommodation, domestic travel, 6,138,000, training expenses is like, utiwitikanirie na mbecha iji bura acherekaniritie. Number one, Martin, uti criticism, in fact. Na uni, menya urua kabaithirite bakindelay kureta nontu bwa criticism. Document iu ndamionere Sunday or Saturday woro. Irio ndatumirwe budget officer wa assembly. So, nio yaire assembly on Thursday. So, uti wethirite akiaria issue cia supplementary. Twithira tukiaria issue cia budget ya 2024, 2025. Kiachereiri bo barete kureta. Na ri ndameelirie ni woro ndameelirie. Yeah. You understand, Karimi, kiria ndeya kumenya ni ati kinya Ameru bongo batimenya ni mbi really ikwendelea. Because ndonere, was it last week? Mheshimiwa Caleb, chairman wa finance, aure ati Meru ni ku risk ku lose, kana uta 600 million, kukia kwithirwa supplementary budget itija. Na Ameru bara bacokacia kiri post iji twatumire kiri page ya Weru, actually, bauga ati makosa ni ya assembly. How? Apparently, nontu butikulukitie supplementary budget. What I'm trying to mean ni atiri, mheshimiwa, there is a lot of civic education ikwendekana. Ikwendeka ki mwananchi. Kiri mwananchi. Yeah. So, antu bomba kuthoania assembly nebuthagia ne akulukia supplementary. I think iyo mathoanio. Nontu mbua mheshimiwa Caleb no prompt, no abaitire ungi abakothakotharie through. kuua tuka lose a lot of money. Yeah. That was a fact. Nontu twithira twite supplementary for long. Na ti bingi ni ukira ku lose money. Yeah. Twabererete in supplementary, kenda tukulukia supplementary, tume align na ara vote ithiri na mbi, na mbi, na mbi. Nontu mbeca ici kinya end of the year ikaura. But these people, ora Caleb araugire mbwa iria baronere abarete. Me ndona inya one of the staff. Acumbita, anga gati kuelewa. Akiuga indi mbeca ciacoka, anga ambi, na kwenda uikia blame kiri assembly. Ndamuuria assembly ni bubuthiaria supplementary. Bubwirite, burareta supplementary assembly bwirwe kuria, bwirwe ati kurukua. Burareta supplementary assembly bwirwe coke inio. So we have, twithira twi consider all the document iria cia assembly kuma executive. Na tutaria, na Mumiru namenye, kwithira supplementary iteya, i failure cia executive, i lending governor. Nontu antu bau babwirite kwithira baretete supplementary mwanka thaa ii. Yeah. Na muntu umwe arauga tutireta supplementary mwanka ngavana exhaust nini yeke, vote yeke. Nontu ibaukira, baithoania vote iria ngavana ya twakura mbeca ki vote ya ngavana. So, bakaba batirete supplementary mwanka ngavana exhaust vote yeke. Na actually no more the 13 MCAs. Indi ukaelia ukoona antu baa, ibongo baupanisha Amiru nontu mbeca ikiocoka, makosa ti yetu as an assembly. Yeah. Makosa iyo, na kwithira antu batikwelewa inya na bakurita rita ngugi, nontu butimea kuthiria mwaka butareta supplementary in the assembly. Na supplementary no barete inya as many as possible. Yeah. Yeah, bugakwithira, menya vote yontu yera tukoona yera ya cibitari ya ward block. Utumira mbeca iria 140 million in other purposes. Maybe very legal, but buketha ibukwenda kwalainwa bu change use of that money. Ibukureta supplementary na bukalainirwa. So, government imwe ni iretaa supplementary cia county, indaikirwe gwicio ireta inya three times, inya four times, yeah, depending na buria bakwenda utumira mbeca na needs cia antu. You know, Mwesh, from where I sit, Martin, ndiuchuria atiri, yes, bukulukia. Ntuku iu ikana cia ku absorb is it 600 million? Should be a lot of A lot has not been absorbed, actually. Na ntikona bakiumba absorb mbeca iu. Kinya ii nda listite ya. Yeah. Menya utimea kua mbone mheshimiwa Naitũ akiuga page-ini we weru akiuga kwina babaingi batari staff batiri per diem. Yes, I saw it. But account ii was very, nini, ciari very rich. Ciaikiri mbeca inyingi muno, the same same three, nini iu nkubonakia. I vote iu. Ciaikiri mbeca inyingi muno nontu ciaikiri three vote o icio inya, o icio ithanthatu. Yeah. Ciaikiri 68 million 899 927. So already o vote o icio ithanthatu, ibatumirite 68 million bakathiria. Indi kuua antu baba batiri wi utimea witera andu. Kutwika indi witera andu, indi kweterete supplementary yokuluka uriwa. Yeah. It can't happen. Gintu gitumikite. Actually, staff ba county batita. Numenya tha nda approve mbeca icio onthe ngavana atumaira. Batu twalokitite mbeca cia time ki budget. Obora department ni aria mbia cia budget. Na cionthe total cia department ni around 6, tutiutala cia airtime office of the governor. Ni around 6 million, 6 million 500,000. Lakini mbeca iria itumiri ki airtime ni around 200,000. Na itumiri ki department ya health, kiri administration. Not even nara curative, nara kana preventive, nara. Itumiri au ki department ya health, ki administration. 200,000. Ingi 6.3 itatumirwa. Na staff batumaire airtime, staff bathithagia bonthe. Mbeca ici ikulwa ki mbeca ici ciari cia staff. Indi mbeca icio ciakurirwe, ciaikwa na ki vote iu nkubwirira. So, kwonania staff privileges iria babwirite kwona, bationa. Na ibo untu Martin na Karimi, staff batina thina indi iria tukua turi observe 70-30 rule. Nontu mbeca iria cia recurrent iria igwitwa anga travelling, anga domestic, anga daily subsistence, mbeca iria staff bationa. Kairi yawa i specific people. Indi kwatwika antu ichitha chu facilitate staff kurita ngui, iti ubatethia. Na iyo untu baire ndi, mbeca iria iritwa chigwa ki development. Oh, to observe that 70 rule. Kwethira kwari na some mediations that was ongoing, ta methira ni athirire gatigati ka assembly na executive. How is it so far? Ngwitikia bathiririe. Untaitire nontu ngavana andikire barua ngaita. Ndererwe. Wena DMK. Wena DMK. Awira turi hardliners ba budget. Iu mutikwenda budget. Ari, ta tutikwenda budget. Kwonera ni vichwa ngumu. Ati tuchenjia stand ira twinio. Ya 45 million. 45 million na program based na iu 70 30 ru 70 recurrent, 30 development. Na batwi, uu ndaugire ni inya ndaria wita. Ti lazima mbite anchi ya kuria assembly gitwa Meru. Ti mbithira nao. Ethira ete buria bwirite mea uni ngapinga. Ii, nontu kwina buria bwirite gwithira ikari. Yeah. So, Mheshimiwa, uria wambiririe utwira ni ati supplementary budget no mwanka ikarirwe nthi ni committee ya budget, right? Na budget iji, main budget ya 24, 25, kinya yo no mwanka ikarirwe nthi ni committee. Committee ya budget. So, is this by design kwithirwa ati iita riria main budget yeyite na nirio supplementary budget ikuretwa, that antu baba bakethirwa bari very overwhelmed nontu bwa main budget na supplementary budget? Kana Butikairie details. I don't know whether it is a design, but undiona just tu is i failure. But no bethe inya batamenya gwi bakuthithaga any design. It's just too failure. Kwethira bambuthukira batiumba conclude mwaka batina supplementary. Indi ibo untu baichumitie umireta na rwiro uu. Na gutina thina, batu twakara nthi twaichumia buria gukumbikana. Nontu batu bira tukwenda. So, ite a supplementary budget, kubangania supplementary budget iu kumukiulukira, kumi align, ite affect main budget? Of course, ite affect nontu o document na plan ciayo buria ibangiri. So, tukaendelea na budget nontu baugire negotiations beta bathithie memorandum, ba amend CFSP iria tukulukirie kulingana na buria baetikaniria, in line na buria nani control aberire. Then memorandum bamirete in the house tumikurukie, kenda CFSP iria indi ya line gutwike iri na agreement by the both parties, the executive and the assembly. Then indi kuma indi tu bathithie estimate witaniria na mbi na CFSP ira. Na i supplementary nio i mea process oruari. Majority leader nontu nwa table miswada in government, amitable oruari this morning. Na iri Alamisi. So batu tutina any delay. Ya, ika table kenda process iendelea. Na matini, batu twithirite tuitie supplementary nontu kinya batu ni tu affectite. Na tutienda ukulukia yetu. Yetu yethire ready so many months ago. Yetu nontu batu inya twi twenda supplementary as assembly. But indi nario noka twithira tukiuga ibaturetere supplementary. Itubetitie, twititie twetie inya CC finance in a meeting assembly. Kuma mweri wa 3 noka twitagia supplementary. Nontu kinya batwi, itwithira turi in need of supplementary kenda tumba utumira mbi mbeca cietu, kana kenda twa align inya batu assembly buria tumba, budget iria tumba umitumira. Lakini ibafilite. Indi yetu nontu already ni irari ready. Yetu no tumigulugie inya mbere tu consider yo. Nontu yetu kamiti ya budget ni yakarire kitambo, tureka document twanwa, twititie nontu itukoona twamunenkera yeki etire ati tusainira. Indi tukauga twa tweterere uri yeke ikorwo ya. Oh, so assembly ibwitha supplementary yayo na kando na executive yo kando. Yeah. But cionthe no mwanka isainwe ni Ni governor. Ii. Okay, kenda ciitigirwa ni COB. Yeah. Okay. Very well. Now, Mheshimiwa, kiuria yakwa ni atiri, will it not be overwhelming kiri committee ya budget kwithirwa ikibwithia budget icio iri concurrently? According to me, Martin, itithire i overwhelming. Nontu i ngui tu. No tukarita ngui. Menya wetha utina otherwise wara ukarita ngui. Na noka twaichumia. It is not much overwhelming nontu batumenya assembly, especially committee wa budget, itumenyerete kurita ngui seriously. This year, itwithira tukirita ngui ya antu ba kuthoma. Iria twakaririte budget, twamichambuite muno. So, uti big deal. Nontu kinya supplementary, oro indamiaelia, ndaelia vote iu cionthe, nambi, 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 na ndaringanira mathabu na ndamenya. So, it will take long kumita through na umicheck. Yeah. So now, Mheshimiwa, ndiruria atiri, what are the chances ati tukethwa twina budget? Because kiri bara bakwelewa mantu ya budget na itumi kia kwithirwa kwina budget na time frames iria irio mbere budget ithomwa, some of us are scared ati maybe by 31st budget itithirwa ikuthomwa ya Meru. So what are the chances owe ya mukamiti wa budget ati tukethwa twina budget ya 2024-25 in good time? Martin, we shall try our level best twithirwa twina budget in time. Yeah. Because no mwanka budget ithire rio. Na menya executive bandilite na kantu kamwe. Executive yatumite bandile, baichi batumire twavutwa na county. Nio baichi. Indi baichi, indi twaremwa pass budget, twaremwa ku agree. Bo bakethira baina room ya kwona mbecha, batu tuteseke, kenda tu give in to their demands. But control aiku one, na uo ti mbecha ikareleasewa Meru, etha tutikurukia budget. Riri executive indi barere active, banjie indi participate very fast. But before baraichithite, baichi kwa karau ire okuluka. So, budget twaichiumia, ng'ora tu nkona ni chereri na yachererwa tu. Kankwire, that's a fact. Kankwire bibi umba kwiria twithirwa twina budget Karimi. Ni ba Mheshimiwa Mwenda Ithili. Mwenda Ithili. Gitumi nontu tukiambiria atwirire atiri, budget no yamwithira, no gavana kinya kwethirwa narerete kwa COB, mediation, no yamwithira assembly. Assembly. Nontu assembly ni Ni imwe. Imwe. Na no apinge. So, Mheshimiwa, you know, hardliners ya babu babo kuuga ati no mwanka twithirwe twina 45 million kiri ward, ibi bumba utuma budget iji ikarema. Nontu executive barua, maybe they are not able kwithirwa bakinenkanira 45 million. Martin, yeah, let me explain to you. Yes, please. Batwi ri nkuo uu, ndirua ndina interest ya Mumiru. Ntigua ndina interest ciakwa. Itumi mbi, ka nkumenya mbecha cia Meru ni ikwinyangua. Na kinya antu ba the executive ibaburite gwitikiri kinya bo. Ti batu burite gwitikiri. Itumi nkua mbecha ni ikwinyangua imbi, Martin. Ki budget yethira mbecha ingutalaira cia those i five vote, I mean six vote, icio ndautalira ciina 68 million. Na iu ti mbia cia michara, i mbia cia vote iu ithanthatu. Other vote cionthe iri au, cionthe iri au, cionthe iri au, na mantu a recurrent na mbi, na mbi, na mbi, na mbi, cia total, na michara ititali 3.2 billion. Mbecha iu cia recurrent. Mbecha icio twaugire ciritwe, irike utumika ku cover ara. Yontu ya airtime yekirwa ara, ikinya itara supplementary, ikaritwa, yari airtime, yakirwa ki travelling. Nukwona kenda imea kuriwa. Nontu itaringire thimu na urabwirite kuringania o thimu. So, mbecha icio turaugire, icio twaugire lazima ciite kiri mbi, ki development, antu iria ara, to observe 70-30 rule. 70, 30% ya mbecha cia development iria ciuma exchequer 9.8 billion. Na of course ikongeleka, nontu 15 billion irongelekera, so ciakinya 10 point something. Cia mbecha ira ni around 2.8 billion. Batu tukua 45 million times 45 wards i 2.025 billion. Meaning around 800 million icio tiara cia flagship cia ngavana. To observe that rule. Then why? Ni tontu tubwirite kwirwa nindi mbecha itikwoneka. Mbecha ii cia 30% kai wita ku? There are so many. Antu babaingi mono ara office of the governor batina portfolio bakuria muchara. Na twabwira, ni ita ritira ripe. Babaingi bakuria michara, na batina mbi, batina portfolio. Uti ngui bainio, but they in the payroll, bakuria era etwa manual payroll. Nontu manual payroll ira enga ina milioni 100, ikuriwa 100 million. Na bariwa na antu bana, baugire ni antu anga ni 10 bakuria. So you want na antu 10 bakuria na 100 million. Irio tukua Martin, irio ntu nkua uni, ntirende mbitikiria. Ati ukua atwirwa mbecha itikon-, utirwa mbecha cioneka. Utirwa twetherera batwira mbecha ikoneka 45 million. You know, kiri negotiations iji, mheshimiwa, bubati kwirana atiri, mbecha ici cionthe ciitite Ki mwananchi. Na kethira ciitite ki mwananchi, kwethirwa ni 35, kana kwethirwa ni 45, kana kwethirwa ni 15, it is okay, nontu cionthe ciitite kiri mwananchi. Ende biutuma turia witigiria, kethira i 15, me ugue kethira i 45, kethira i 35, na kethira i 15. Biutuma turia witigiria, Martin kethira i 15, tu i 15. Ingi ciite kiri current. Mwanka thaa ii miaka As long as kwina 70-30. Yeah, mea kwina 70-30, that's okay. But kinya still kwina 70-30, mbecha ii ni witia tumenye ina ciitite, ingwi iriku ciitite kurita. Kena itikari icicincacincagua, kana itikari o uu, leave at the mercy of the governor, no mwanka umwelenge kenda antu baku bona development. Ka cia align wona development na project na mbecha. Na untigia, gavana weta kubwitia. But antu bakwa, ni mithe nkimenya bakona mbi, bakona development. Na ki 45 ii kia kura, what's the least that maybe MCAs bukua bukayukia? Nkumenya Karimi, tutina the least. Nontu nanga batwira atiri, menya ntikumenya i criteria iriku batumira kenda mbecha ciura. Nontu mbecha iu iria ibwirite wita ward-ini into development, iria ibwirite wita development, nontu kinya cia ngavana, bado no ki development na no within Meru County. Mbecha iria cii more than 45 million. But indi irio tukua atiri, nontu into biu bionthe, iketha ngavana naita kwayana mithira, into biu bionthe, ka tumwatie kubanga, nontu we are the representatives of the people. Aikie. Me tutina issue wikia. Na kwayana mithira, atwabajetete nambi, nambi, na ndati, nambi. Into biria twabangite bia vijana, nwa wikia wengwa. So, mwanikanirite ndati ciambi in the first place? I wanted to ask that question. Mbio. Baba bangite ndati, michetho, ndati tukwona ngavana enenkanira. Menya, ikalingana na biria mheshimiwa requestitwe ni antu bawe. Ya uni wondi ekwa, indambajeterete 500,000 cia mithira na uniform. Na yoro irio bondi ngathi bambire ibareerwa mithira na ake njai, I mean uniform na ake njai ikaithia na batirona mithira. Na i 500,000 ndetite ata? Na ikirite purposely kugura mithira na uniform. Na net. Mithira na uniform ii ciinenkanirwa kiri lab specific kana kuri lab iu biina mariitwa? O ndari kunenkera ilab bia wondi ekwa. Biina mariitwa? Bionthe, ari tutandikite mariitwa nontu tuthathitie program based budget. Okay. But indi, ndi na ilab around 19 wondine nontu almost every primary school ina kilabu. Enda bangite obaura mithira na uniform. Na mbecha kethira ikaa nontu nobo nderire, ndekire inya net, ndekire kenda baura bionthe, na mbecha ikanira. Nontu tini nkuura ibo bakuura ibo baina mbecha. Nende lakini bandingire thimu bambire bareerwa uniform kienine. Wo utikona antu bareewa bakeewa inya uniform itikwanene na iba timu imwe. Mheshimiwa, let me tell you. Nukumenya thina iyo yonthe nayaumire Karimi. Kuri kintu kitawa, kitumairwa sana kiri koti kitawa precedence. Bura mantu yambiririe ya kari, the precedence was already, ibwabo asetire precedence imbi, quote unquote, ya kwithirwa atiri, rira ni bwakulukirie budget, you know, kimumuthie. Ati wewe tumekupatia pesa, nenda we jipange. Implement. Thaa ii na rwendi, nontu bwa precedence ira bwasetere, that is why kwina kiuria kia niti ontu buciallocatira 45 million per ward. Because of the precedence. Mea matini mbecha iku ibu guo orua ni tontu tuichiallocatira. Uria ni tontu tukwallocatira antu. Ti batu tuichiallocatira. Mea uni, uni ngwire matini. Akithenu inenkerete 45 million. Ti undi nenkerete ni antu ba Kithii tukunenkera. MCA ungi akanenkera ba wondi eke, ungi akanenkera ba wondi eke. Ambecha iri kaiburite wita na amuru methe ati wondine. Nandi we have no issue. Menya we matini ankuria kiuria. Na uni nya antu bara ba support Kawira, nowadays nguba challenge. Tuture na fact. Na undenda ntuku imwe tucemanie na muntu au supporting gavana Kawira. Buru, kethira bombo provide opportunity, ncwire ni opportunity. Itumi imbi. Indi ira tukua, tukauga, uti class ke ici ndi kiaki nkauga uu. Muntu uraburite o turambire iki, ngavana na launchite class area na, cukuru na, amprove. Indi ira tukauga uti dispensary ka any facility ka building within a facility. I launch Kawira Mwangaza yaki, muntu ura amprove. Indi ira nkauga uti githima ikunyua rui amprove. Ndauga uti mageti ikiri kaburo amprove. Batumia turonere bwana uti ngui kuritwa Meru. Na ikio gutuma tuthithie uu nontu kinya mbecha itu, tauga mbecha ciite ki barabara, mbecha ciite kiri MTF. MTF yatiratira macini ciakua, cikia ciakamatwa, iyaita. Aturi ni Ntima West. Ukuotibio gavana launch. Kwa Ntururu. Ara Gitimbine, Gitimbine gitwire no batu bwa kioro. Gavana launched, na launchire kioro sometimes last year. Was it? Last year, yeah. Yeah. Mutini ore ario serious muno. Gavana ala, me ore ario serious ya project inje yo kuwira we. Yeah, because antu ibari no batu bwa kioro, mheshimiwa. Antu ibari no batu bwa kioro Gitimbine for ages. Really? Bangi we no batu bwa ndati no tuko. Really? Mutini kioro. Menya. Endeka gwaku yo ntu kioro kiri market. Menya, menya Mutini, kwina mantu jaria kwina preferences na kwina priorities. For real. Menya, uthimi ombire indi kwi muntu indi kioro kiu kiatigite muno agire agakirwa kioro atitia. Lakini kwina antu bati na rui, bari inyonta bakuria thina. Kwina ana, twana tunini twa ECD tukuria na umpione. Nontu indi itwitite July. Na cukuru inyingi ni irasi bia mabati. You know. Menye ndathoma irasi biu twaturaira ukebia ibati watura waita. You know, ndonere. Itare mpio July. Ikwara thina. You know, na twana tunini. You know, I'm here, I'm seeing, ndonere baba. Me grace ya Murungu ni ereo. Ne tutetherie kwi baombirwe njirene nontu bwa mpio wewe wantita nau ringi. Ndironere Murang'a Martin barakire almost 500 ECD classes. Actually, more than 500. More than 500. And ndona bothureni ugoti bwa 1 billion. So ndirachurike, where are we as a county? And Murang'a is a small county, actually. Murang'a is almost a city wala. Ye akui na Kiambu, Kiambu ira akui na Nairobi is almost a city. And then compare. Wewe gwa Murang'a is a city. Yeah, Murang'a akui na Kiambu. Na Kiambu akui na Nairobi. Murang'a is almost ira akui metropolitan ya Nairobi. Tuambie metropolitan. Murang'a, unataka kumaanisha aje? Murang'a mburie. Murang'a, ni tontu ba collectire, ni tontu bata collecting before. They have collected more than half. They've doubled, actually. Actually, they have doubled. They've doubled from 500 to 1 billion. Na batarongela tax. Uthi tax barongela banje wite times two. Systems tu bekire. I systems. Menya, ankwire ni kwaria uma Matiti. Mbeca cia own source revenue ni nyingi muno Meru ii. Systems kinya Meru, they are set. But babu kinya butina witikio na untu bu nontu ndonere report ya, what is it called? It's called debt what? Debt management? Management paper. Debt management paper. Kiri debt management paper, executive bakibwithia paper iyi, bauire bakothurania 600 million. But because Baithile, na pessimist. Tutina witikio. Pessimist ya ba Mwenda Ithile, Mheshimiwa Mwenda Ithile, babera tutibwikira 600 million, we will, twibwikira 400 million. Witikio. Because of why? Witikio bwenu, Mheshimiwa, butio. Systems iji bukuwira kinya county ya Meru ni ikite. Criticize roro. Nikite nontu ni eretere Meru Pay. Meru Pay. Ire 412, barita, Star 41, baitire *414, baikira bareta 412, yeah. Kiri 412 iji, Mheshimiwa yirirwa uoti bwa ngari, uoti bwa thoko, uoti bwa barabara, mawoti yonthe yeriwa na 412. So these are systems enough cia kuthurania 600 million. What you believe, what you don't believe in. We, Martin, uria tutina witikio. Yeah. Na inya Biblia ni witikio butina mathithi bwitite ata? But mathithio yeyo. Twi mwaka yana. As in? Bitu kwariria turairia the third year. Yes. Tiu? Yes. At the first year and the second year, ibaburite proof. Ibaburite proof that bai na ability of collect that amount. Nukwona? Yeah. Actually, mantu bau ita cashless. Etera wone thaa ino ba collect less. Again, there is no harm ya kuua to cap own source revenue at 450 million. Uti harm. Mbecha ii, kinya ba collect 1 billion. Mbecha ii cia county. Ii itichoka. Ii itichoka. Yeah. Kenda tu avoid, mea biria batu tukwenda ku avoid ni pending bills. Nontu tumbanjeti na mbecha tutinacio. Tumbanjeti na mbecha tutinacio, twakura antu bakarita ngui, bara thina marandu yete ya kingi. So njira imwe yoka pending bills, ni ku reduce ya target ucio. Ibo exceed target. Yontu ya county ya Narok. Narok ti na Maasai Mara. Narok ndone baina 3 point something own source billion. Na mbecha iria bona, mbona mbecha iu itithiraa na 1 year. ichikare, icha current for the next financial year. Nontu imbecha cia county, ti cia exchequer. So, batibwite ku blame on that, Martin. Iba collect as much as possible. You know, mwananchi might be happy ati mbecha iria ikuthuranwa ki ni 400 million kana 350 million, mheshimiwa, because now batikuinyilwa. You know, kweya kwa finance bill injeru, I understand tutumira finance bill ya 2019, right? So, kukia kwithwa gukeretwa finance bill injeru ni kumaanisha ati kinya mawoti yakongeleka. Kenda twongele woti bwa kana own source revenue. That is what it means, kana? Yeah. Kana kuthwania Kimiru. I don't know. Sawa. Kimutu ati. So, mwananchi, we ari sawa sawa tukiuthurana cia 400 million, they are okay with 400 million. Nontu woti butiongelwa. Kumaanisha ati mbecha iria nkurira nduki ekwa, nocio ngendelea Matini, kurira. Yeah. Tutikwenda kwongela woti. Atukwenda kuba efficient, na mbecha ireka kuiywa. Na mbecha ici ciairwa njirene. Mbecha ireka kuiywa. Yeah. Ya Kang'ata uti woti yongelete. Yeah. But na ndabulire, na efficiency na effectiveness ya collect, a system iu. Neburite utegerwa. Na antu baka trustworthy. Na antu baka own, baka patriotic, baka own their county. Yeah. No twika muntu na wikwa ururu. Ona county ikithira kana ona resources cia county ikinyanga. Wethira woita collect mbecha, ukamenya mbecha ici ciatuma muntu fulani ona rui, ona barabara. So mbecha iria twacimenyerera, including from the top, the governor and the kwina manthi, bakamenyerera mbecha iu. Na twa collect a lot of money. Au, uni I'm sure Meru e collect mbecha inyingi muno per year. Na tutinoia antu. Tutibanoia tubetie anything extra iria baburite kurita. So, how much do you think Meru nibati kwithira ikiuthuranacia? Meru nibwite kwithira ikiuthuranakia roughly, na batirite thina 800. Batirite thina buru. Bakea wichiumia buru kabisa, Meru nyetu tukuringa 1 billion. Nukumea thina ya, you know, ya Amiru na atongeria baria twi nabo county, ni ati they are not really listening kiri to Governor Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza augire atiri, ati athaya muntu ungi. She has her own style. Atitongeria Miru iji ya Kang'ata uria bukwenda atongeria. Kana Kiraitu. Kana Kiraitu, kana Munya. She has her own ways of leadership. Now, na buu nibu that's a fact. Acknowledge. That's a fact. She has her own way of leadership. But that leadership wiyeke, no tukuga ni mbi. Na ni mbi buru. Na gachenjia. Leadership ni mbi. Nontu we ri, nathombira Martin uwe, uti, she has her own way of leadership. Whereas antu ba Meru uti development bakwona. Leadership u tukurea. Yeah. Buru. Jeremy Oncho ariuga, "Good morning, Karimi na Martin. Salimieni huyo kiongozi sana. I like his leadership so much. We as youth, we want to be led by sober and focused leader like Mwenda Ithile, not the likes of drama queen. The role of oversight Mheshimiwa has exercised very well. And I am sure if fit to do the," aguchwa giti kia seneta baba no tatwira, taturomba kura. Na inkwona na waga. Aja turomba kura. Na ntamenya nu nkaringira seneta. Wote akwona. Sijapata senator. No, wona. Are, someone is saying here, watching from Eastleigh, salimia our incoming murume Mwenda. Na sisi mayouth tuko behind. Kudos our MCA to standing their ground and seeing our county is being run in a decent manner. If we can be derailed backwards for the sake of peace, let's do away with that call, with that, the call peace. I think even that 45 million is small. All the development money should be known where they are going. Very well. Yeah. So, Mheshimiwa, itweterete president probably Thursday. Kesho Thursday. Leo ni? Leo ni Jumanne. Ah, okay. Ah, okay. Are we likely kuona mantu ya twonere kiri Nthiongi were aringi mantu ya, you know, nkuchanio ati ka gavana na atongeria bangi? Is this what we also expect again? Very likely. Yeah. Na menya uni kintu kiria ngukanusha muno. Inkuchanio. Riitwa nkuchanio, kana riitwa andu. Yeah. Uni buru etha gintu ngukanusha, uti muntu ugurwa nongi Miru ii. Ai, very likely. Buru, uti muntu ugurwa nongi Miru ii. Buru, na menya uni ntiruyaga wira ni. Yeah. Ngavana ntiruyanwe. Na uti muntu uruyanwe. Mwenda. Serious. Menya, what we are doing, ka tukugeria kwona the best way possible. Kinya ntuku iria twari Kisima, ati mau, na iria nkethia naitwa amwira, "Yuka iti mwenda ithile ya nkethia, era naitwa ithile i muntu ogo muno." Na ure wengwa. Nindi uni akika tu find the best way possible, nontu ngavana narere tukara on the table, twaria na twitikanire buria twatethia Meru. No atikaribisha maoni ya antu bangi. So, ibu untu indi tukweleza antu, kenda mbua antu bongo bamwira, na njo atu tumwire tware mauni ndetire obicine ege ndageria ndaremwa umukinyila. Na bangi ibagererie. So, no mwanka twone Meru ita buria ibwirite. Na mantu a ngucanio, uni, Martin buria nkumenya, uti MP namba no abanga kuwirithia Kawira. Uti MP abanga aita araro ama ariria Kawira bu mbere president. Uti MCA athithia buo. But governor no athithie buo. Kenda aone president aina mbi, ana ground. Uni mbigitwe rumors, ngaigua atiri, Martin na Karemi. Ngaigua ekuru bara baroi nara nini, nara Igembe. Kinya bo ngaigua rumors, ngaigua inya bo anga inya bo baekira nguo cia iria. Bege nini ara. Ngaigua rumors antu baa bonthe beyite. Ntubukea kunyogora kiatho ki ibabangiri. Indi menya, menya, menya. Ai. Ai, kikia witwa atia? Kikia kunyogora. Kiatho gitina thina. Kiatho gitina thina, lakini tukuromba. Itukuromba kinya muntu urakubanga, kethira muntu urakawi contract agarwa, banga antu bashangilia boya, banga antu bareng'ania. Itukuromba muntu uu na control antu. Na bere that's a state function. President aria aranewe heshima. Turekeni ushangilia anga kuwira, anga kuthithia. Ngwira bwana, ngwira ikeitara campaign ira kinya. Kenda president ethae na ample time ekwaria development, na inya atongoria betu in unison kirwaria. Kuthatwike, obora muntu kakasite na point. Kwa inya akasite point itikaulera akwenda kuua. Aregwithira mathoni ai free, address president mathina ya Meru. Kenda mucemanio wa rwita bana twewe heshima. Lakini tweta kuringa ituma, anga ushangilia, anga ka kwi mashindano ya rio bwana. Kinya ukaro, inya muntu aikwenda i lazima ushangilie. Tena ringi bashangilia president, Kawira, ngavana Kawira nkulukia president. Na i president aretete into. Well, you know, Sunday kwi muntu umwe utwirire kiri chunki aringire thimu, auga we aringaira MCA nontu no mumenya, ni kura irethairwa i serious. Ni MCA, MP, probably na governor. So president ura ukomba muconvince bunene, kana MCA, kana MP ura ukomba muconvince bunene, iringire president muna, unu akaringira because utire akorwo mukinyila. So, it is the same case. Bashangilia governor nontu is someone who is closer to them Governor wa kurukia mashinani. President. Of course, mea babangi ushangilia, no kabashangilia. Ithile uma wite tukuthiria. Mea muntu ai nguine, muntu ai nguine. Muntu ai nguine, mwanka arite ngui kenda ona antu oro. Na ushangilia kuria bashangilia, kinya bakanua thaa ii nontu ngwigua ndeto iu. Aki mziari, kinya aki. Aria ngwire uwe, inya bakania thaa ii. Bafomatite bo bakaua. Noka bakaua buo. Menya no ito ugethwa bangite na antu, baomba kuwirira, aria bati ukari kuwirira. Kwatwika. Baka, bye. Order. Order. Ladies and gentlemen.